Moje útočište si môj hrad, moje útočište si môj hrad, moje útočište si môj hrad, môj Boh, ja v Teba dúfam. Ki az a személy, aki közel 500 év távlatából is, mint világító csillag, ma ide hívott bennünket? Kto je ten človek, ktorý už takmer pred 500 rokmi ako taká svietiaca hviezda povolal aj nás na toto miesto? Fischer Andrásnak a születésévét nem ismerjük. Nepoznáme miesto, kde sa narodil Andrej Fischer. Annyit tudunk róla, hogy Wittenberg kiváló diákja volt. Viem o ňom len toľko, že bol výborným žiakom vo Wittenbergu. Azt is tudjuk, hogy Luther Mártonnak nagyon elkötelezett híve volt. Vieme o ňom aj to, že bol veľmi oddaným učeníkom Martina Luthera. A reformációban teljesen azonosult mesterével, Luther Mártonnal. A v reformácii sa úplne stotožnil so svojím majstrom, s Martinom Lutherom. Sola scriptura, mondta a mestere, Jedine písmo, hovoril jeho majster, ami annyit jelent, hogy egyedül a Szentírás. čo znamená jedine písmo, sola scriptura. Körmöcbánya, Eperjes, Lőcse, Kassa, Krasznahorka, mondhatnánk azokat a fontos állomásokat, amik az életének meghatározó városai voltak. Kremnica, Prešov, Košice, Levoča, Krasnahorka, môžeme odpovedať tieto dôležité miesta, ktoré určovali jeho pôsobenie a jeho život na tomto území. Mindenütt halált megvető bátorsággal képviselte Isten evangéliumának az ügyét. A všade na týchto miestach s takou odvahou, ktorá nehľadela na nebezpečenstvo smrti, zvestoval evanjelium. Az ő életének utolsó állomása ez a hely volt. Poslednou zastávkou jeho života bolo toto miesto. 1529-ben érkezett erre a földre az evangélium üzenetével. Prišiel na toto územie v roku 1529 so zvesťou evanjelia. Ennek 480 esztendeje. A teraz je to 480 rokov odvtedy. És 1540 az ő halálának az éve. A rok 1540 je rokom jeho smrti. Csak következtethetjük, hogy 41-2 éves korában kellett mártír halált halnia. A môžeme z toho odvodiť, že mohol mať okolo 41-42 rokov, keď zomrel mučenickou smrťou. Ha mi arra gondolunk, hogy a mi hitünkért képesek vagyunk-e akár ilyen fiatalon is meghalni, azért egy nagy kérdés volna. Keď na to myslíme, či by sme my boli ochotní, či by som ja bol ochotný v takomto mladom veku položiť svoj život za Krista, tak to je vážna otázka. Erre a jubileumi alkalomra jelentettünk meg egy könyvet, aminek a címoldalán ez a vár látható. Na toto jubileum sme vydali jednu knižku, ktorú vidíte, na ktorej titulnej strane je tento hrad. És az egyik várfok, ahonnan őt aládobták a magasból. A aj tá väža, ktorá tu je nad nami, z ktorej ho vyhodili von.